Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev Aqmescitteki Seit-Settar kompleksini ziyaret etti. Ziyaretniñ maqsadı, o yerdeki restavratsion işlerniñ ketişatını ögrenmek oldı. Ondan da ğayrı, Müftinen bir sırada mezkür kompleksni Qırım Cumhuriyeti Nazirler Şurasınıñ baş muavini Ruslan Balbek ve sürgün etilgen vatandaşlar ve halqara munasebetler boyunca Devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov ziyaret ettiler. Ziyaret devamında qurucılıq esnasını idare etkenler kompleksniñ obyektleri boyunca ekskursiyanı keçirdiler. Ayrıca cami, medrese ve diger binalar baqıldı. Bundan da ğayrı, qurucılar Qırımda bu tür daa olmağan yanğından qoruma sisteması ve suv rezervuarları nasıl çalışqanını körsettiler. Restavratsion işlerinde nasıl qurucılıq malzemeleri qullanğanı aqqında tarif ettiler. Qurucılarnıñ sözlerine binaen, işniñ 90 fayızı endi yapıldı. Qırım müftisi ustalıq ile yapılğan iş içün öz minnetdarlığını bildirdi ve cami qapıları eñ tez vaqıtta musulmanlar içün açılacağına ümüt besledi. Baş nazir muavini Ruslan Balbek öz sırasında tehnikiy meselelerni çezmek azır olğanını bildirdi. Hatırlatamız, Seit-Settar camisiniñ büyük restavratsiyası 2014 senesi başlandı. Leyhağa köre, mezkür kompleksniñ erkânına cami, medrese ve diger memuriy yardımcı binalar kire.